Iya. Bener. Iya. Ntar Bang Juki bohong lagi. Wah, enggak. Yakin? Iya. Aduh, Bang Juki makin ganteng deh. Mbok kek, Bapak kek, masuk. Gila, gimana sih nyuruh masuk bapaknya sama bukan sama bang? Kagak boleh pakai hura-hura. Yang terakhir. Kenapa sih, Mbak? Kok Baba sedih? Baba merasa sehabis Baba punya duit banyak, saat ini sama sekali kita gak pernah rukun. Kita jarang ngumpul. Kita jarang sholat berjamaah. Dan ngelupain ibadah-ibadah lainnya. Baba pengen lu jangan ngelupain ibadah. Jangan ngelupain sholat. Jangan ngelupain orang tua. Cuman itu mau gue. Udah bagi-bagi duit, kok abang jadi sedih? Gue bukan sedih. Cuman gue gak kuat nahan nangis. Gue malu nangis depan anak-anak. Itu juga namanya sedih kan, Mbak? Gak usah mikirin Baba. Bilangin sama anak-anak ya. Baba cuman pengen anak-anak bener. Baba bagiin duit. Soalnya Baba ngerasa salah nyimpen duit sendirian. Terus Baba kebagian apa? Nggak apa-apa, gue nggak kebagian duit mah. Terus tahun kemarin gue nggak punya duit juga, gue nggak apa-apa. Ya udah, kalau gitu Baba tinggal di sini aja. Katanya Baba kangen, pengen kumpul sama anak-anak. Iya sih, Ma. Tapi Baba tetap mau tinggal di sono. Baba seneng hidup sama ibadah di rumah sono. Tapi Baba juga bakal nengokin anak-anak di sini. Ya, ame lu juga sih. Iya, Bang. Kalau nangis? Baba juga nangis. Gua juga tuh lihat mana nangis tuh, mana nangis. Gua juga mata lu aja. Dari hasil penelitian dan foto satelit, deposit minyak bumi di wilayah ini sangat besar, bahkan lebih besar dari Blok Ambalat. Minyak bumi. Dahsyat. Terima kasih Bapak-bapak. Berita ini akan saya sampaikan ke Bang Juki langsung. Oke. Nah, sumur inilah yang membawa berkah buat Bang Juki. Karunia Allah sangat besar ya buat keluarga Bang Juki, Pak. Kamu Hani kan? Giring? Lo tinggal di kampung ini juga? Iya. Mah, ke Blitar buah kurma. Sebentar ya, Mah. Buah kurma, buah manggis. Yang penting mama manis. Cari tempat ngobrol yuk. Iya, padahal udah lama banget kan? Iya. Oh ya, rumah lo di mana, Ri? Bagus ini nggak? Habisnya gue yakin banget nih, rumah ini tuh pasti paling bagus di antara yang lain. Kalau rumah kamu pasti bagus kan? Ya pastilah. Gue sih mana bisa tinggal di rumah kayak gini. Tapi lucu kok. Kayak musim lubang buaya. Oh ya? Atau kandang buaya kali ya? Ya ini rumah lama gue. Urusan bang-bangan tuh udah kelar, udah rebes, udah beres. Semua dana kompensasi dari pemerintah udah dimasukin dah ke rekeningnya Bang Juki. Semuanya kagak ada yang sisa. Cuma ada yang belum kelar, Bang. Apa gimana? Apaan lu pakai nempel-nempel segala? Lu jangan sewot begitu dong. Dia kan udah bantuin kita dari kemarin. Iya, tapi nggak usah nempel kayak gitu. Tuh. Abang sampai gemeteran. Tahu aja sih Lima. Urusan bang kan udah selesai. Ya udah sekarang lu ngajarin si Ipah nyanyi aja sono. Kan udah ada si kembar. Iya abang. Bang, abang maunya ditemenin sama Julia terus ya? Bukan begitu. Kan bener udah ada si kembar. Iya Mpok. Yulia mulai sekarang mau konsen dulu ngurusin Bang Juki. Iya kan Bang Juki? Kusen, kusen. Siapa yang ngomongin kusen? Lagian laki aye bagusan gemuk daripada kurus. Lu ngapain lagi ngurusin laki gue? Eh? Ah, udah dah. Jangan pada diurus mulu, pusing gue. Ya Allah, kalau ini adalah nikmat, berikanlah hamba kekuatan untuk bisa mensyukurinya. Baba, udah deh, Juki gak bakalan bingung lagi deh. Pasti hayalan kan? Ayo udah tahu tuh. Dasar lu Juki. Mau ngayal kek, mau kagak, terserah lu. Terserah gue dong mau nongol kapan. Di situ kok malam, Mbak? Ilmu lu mah belum nyampe. Makanya lu jangan punya rencana kawin lagi. Dibikin siang aja deh, Mbak, biar ayah nggak bingung. Iya, sekarang udah kembali siang nih. Gua lihat lu suka berduaan sama cewek cantik bukan muhrim lu ya? Baba tahu aja. Enak lu ya. Baba mau ngapain emang? Kagak ada apa-apa, Juki. Gua lihat lu sekarang lagi sedih. Lu kagak boleh sedih. Insya Allah, ini nikmat dari Allah. Lu ingat Allah, terus lu ibadah. Pasti Allah memberi lu lebih. Lu nyumbang masjid sama anak yatim, itu udah benar. Gua bangga sama lu. Sekarang, lu jagain keluarga lu, ya. Terus Baba gimana? Gimana sih lu? Ngapain lu mikirin gue? Gue cuman butuh doa dari lu. Berarti... Iya. Kecele lagi lu. Pan sekarang lu lagi ngayal. Buruan, Bang. Tahu nggak sih rumah ayah? Lagian, Empok, ngasih alamat cuman ancar-ancar doang. Nggak jelas. Rumah ayah kan jelas, gedong, gede. Semua orang juga pada tahu. Masa Pak Supir nggak tahu sih? Tapi alamatnya mana? Udah deh, ikutin omongan gue aja. Gue udah ditunggu di restoran nih. Mana duit gue ketinggalan lagi? Di siang begini kagak ada yang mau. Nungging, Monyong, kemana ya? Si Nungging gua kagak ada lagi. Pada bandel banget. Gua tahu. segala. Bang Juki, lagi ngapain? Romanya lagi seneng ya? Enggak juga sih, Bang. Gimana ya? Boleh nggak Yulia cerita? Iya. Ini loh, Bang, ceritanya. Kan... Gimana rumah Ayu? Kok pada mirip semua ya? Punya rumah kok nggak tahu tempatnya? Aye bukan nggak tahu tempatnya. Aye bingung jalan nih. Sama aja, Pak. Abang jadi supir taksi mesti tahu rumah penumpang dong, Bang. Saya pasti tahu kalau Mbok kasih alamatnya. Dari tadi kan cuma suruh ke kiri, ke kanan, kiri lagi, kanan lagi. Kan pusing, Mbok saya. Emang abang pikir gua nggak pusing juga? Ya, jadi galakan dia. Bodoh ah, yang penting harganya dibayar. Lu pikir gua kagak denger lu ngomong apa? Awas aja lu ya, kalau kagak ketemu, nggak bakalan gua bayar. Wah, makin gawat ini. Bener ya, Bang, orang tua Yulia boleh tinggal di sini. Iya. Bener. Iya. Ntar Bang Juki bohong lagi. Bang, enggak. Yakin? Iya. Aduh, Bang Juki makin ganteng deh. Mbok kek, Bapak kek, masuk. Yulia, gimana sih nyuruh masuk bapaknya sama mboknya lama banget sih? Lah, dia pada kok udah ada di sini? Iya, Bang. Pak, Mbok, kenalin, ini suami Yulia. Kalau suami Yulia berarti menantunya bapaknya sama mboknya, iya kan? Kenal lah, Nyong. Bapak aneh Yulia, iki mboke Yulia. Ngomong-ngomong kok umurnya sama ya? Iya, tapi cakepan gue. Pak, ternyata beda ya orang kaya sama orang miskin. Orang kaya harum baunya. Orang miskin seperti sampean, ambunnya terasi. Om, saya lihat-lihat dulu ya. Dengeran gue sih dia dagang terasi. Copot sendalnya, copot. Hah? Copot. Copot. Aduh, Pak, anyes kian anyes. Enak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok Lima. Pulang ya, Pok. Hancur deh gue. Hancur. Kenapa dia ada di sini, Bang? Itu siapa lagi? Oh, saya orang tuanya Yulia, mertuanya si Om yang suaminya Yulia. Ya udah sumpah, nyongke mertuanya si Om. Pok Lima, Bang Juki sekarang udah jadi suaminya Yulia. Iya kan, Bang? Iya kan, Bang? Iya, maksud gue. Pak. Diam dong, Bang. Abang!